Starter vi? Hvad er dit yndlings boyband? Yndlings boyband? Ej, godt spørgsmål. Men nej, det var et veldig godt spørgsmål. Ja. Det starter lige på hårdt. En boyband. Jo, det er et boyband i eller boyband og boyband, men han ene som jobbet i Viking, han er en del av en boyband i Stavanger, som heter Stavanger Kameraten. Så det er det nærmeste boyband, eller eneste boyband, jeg kommer på. Men nu kan vi snart starte et Stavanger boyband. Det kan vi. Vi mangler bare en, så er vi fire, sådan så det. Ja. Ej, spøg til side, Henrik. Vi skal snakke om fodbold. nu har du været i Brøndby i snart et år. Hvordan ser du tilbage på dit første år i Brøndby? Nej, det har været en rigtig fin tid. Fået spilt mye fodbold og ja, haft det veldig fint, så jeg er veldig fornøjet med det. Jeg drog her i fjor. Hvad hedder det? Hvad har du sådan lært om dig selv i løbet af det år, der er gået? Nej, selvfølgelig, det er jo lidt anderledes at flytte til et andet land og flytte for sig selv. Men det har gået egentlig ganske fint, så har det været en veldig fin gjeng at komme ind i, så det har været veldig fint så langt. Hvordan husker du det der med, du kom jo, som jeg husker det, var det dagen før deadline day? Ja, dagen før, ja. Ja, så, og så kom der jo en periode, hvor der bare var kampe hele tiden. Ja. Hvordan husker du det der, at komme ind på et hold i sådan en hektisk periode? Nej, altså det alle fodboldspillere vil, er jo at spille kamper, så det er jo det som er mest sjovt, men det var en hektisk periode med mye, mye kamper, og i starten så spilte jeg jo gjerne ikke like mye, og så kom jeg jo etter hvert inn på holdet, og da var det, ja, det er fullt kjør, men det er det vi fotballspillere synes er det beste. Ja, der var nogle fans, som synes vi skulle vente en lille smule for lang tid på at få dig i kamp, og så blev du så kastet ild ned i Lyon. Ja. Kan du huske sådan op til den kamp, hvad ja, du tænkte i forhold til at skulle starte? Nej, jeg husker, vi spilte en reserveholdskamp mod FCK på mandagen, og så følte jeg, at jeg gjorde det okay der. Og så hadde jeg ikke fått noe beskjed av trenerne før vi fikk liksom line-upen på møtet nede i Lyon, så var jeg litt sånn, hæ, var det mitt navn du sa? Og så, hva skal jeg si, så snakket jeg jo med de altså, før treningen, men ja, det var egentlig litt sånn, ok, men det var jo bare å gå ut på og gjøre det beste ut av det, så det var, ja, du ble litt kastet rett i ilden, men ja, det gikk fint, følte jeg. Ja, du er måske lidt beskeden. Du spiller jo 60 minutter nede. Du var fremragende. Altså. Ja, tak for det, men ja, jeg følte, altså, det var et rigtig godt hold vi møtte, og i hvert fall, ja, de 60 minutter jeg spilte, så følte jeg jo det okay, så det var en god start i hvert fall. Okay, der er noget, der hedder dansk beskedenhed, der er så også noget, der hedder norsk beskedenhed. der var mange, der var helt på røven over den debut i hvert fald. Okay, ja, det er godt at høre. Men derefter, der spiller du jo bare, ikke? Ja, eller det var nogle kamper i Superligaen, hvor det var, altså, jeg fik ikke debuten, men i Superligaen var jo mod FCK. Ja. Så det var vel 20 dage efter, tror jeg. Ja, det er rigtigt. Men det var nogle landsholdspause ja. Indimellem der, men ja. Ja. Men du får jo spillet dig ind. Ja, det var feltet var der, derfor har jeg spilt mig ind, og så gik det i hvert fald veldig godt der i efteråret, ja. Ja. Og så er der en rigtig lang og god periode for dig, og så kommer der en kamp op i Aalborg. Men det var jo kort der. Ja. Hvordan husker du tilbage på den nu? Nej, hvad skal jeg sige? Jeg husker det jo veldig godt, altså. Der og da så var reaktionen min bare at det var rent instinkt å ta opp den hånden, men ja, det var jo litt kjipt å få tre kamper karantene, og selvfølgelig så kom Kjembe inn og gjorde det riktig, riktig godt, så ja, vi har mange gode midterforsvarer, så det er jo bra med konkurranse, absolutt. Men følte du ikke at det var sånn litt... Jo, selvfølgelig. Altså, det var jo, ja, altså, jeg fra å gå og spille mesteparten til å ikke få spille så mye, i hvert fall i slutspillet, eller mesterskapsspillet, så var det jo ikke ønskelig, men det er sånn fotball er. Når noen byttes ut og noen kommer inn og tar sjansen, så
så er det jo helt fair. Det er sådan fodbold er. Samtidig så skifter I jo også til et andet system, skifter til at spille med to midtstopper. Har det også været en omstilling for dig, men også de andre midtstopper? Det er jo en helt anden måde at spille på. Det er jo en helt anden måde at spille på, og jeg tror nok alle midtforsvarerne som er der har spilt både fem og fire bag, men nå har vi spilt jo mesteparten fem, så det var vel en forvandling, men det som du sier, jeg tror nok alle har spilt det tidligere, så jeg tror det bare å freshe det litt opp. Mm. Kan du prøve å forklare for meg som ikke har spillet fotball, hva er det der er annerledes for deg som når du spiller i en firebakkede eller en femmebakkede? Nei, hva skal jeg si, vi er jo en mer i bakkeden, så det er mer gjerne forward defending som de snakker om, og det er ganske, hva skal jeg si, de vil mer at de skal pushe opp, det vil jo også når vi spiller fire, men når vi spiller fem, så skal du alltid gå opp og forward defende, så det heter. Så det er en stor forskjell, og så, hva skal jeg si, når du i build-upen for eksempel, så har du gjerne de to sidestopperne er litt bredere enn det du, og så er du en i midten selvfølgelig, men når du spiller med to, så er det gjerne litt smalere, og bekken er litt lavere, så det er også en forskjell. Og hvordan passer det deg å spille med fem? Jeg tror det passer meg bedre å spille med fem bag, det vil jeg si. Eller ja, jeg føler jeg får brukt mine styrker bedre, men nå spiller vi fire, så da er det jo bare å prøve å gjøre det så godt som mulig der. Ja, og I har mange kampe i øjeblikket, der bliver roteret lidt. I spiller alle sammen lidt på skift nede i midterforsvaret. Ja. Men Sigurd, han spiller hver gang. Du kender ham jo rigtig godt. Kan du sætte lidt ord på, hvad det er, han bringer, både på banen, men også måske uden for banen? Nej, først og fremmest så er han en rigtig fin og sjov person, det vil jeg sige, men også på banen. Så ja, han er god på det meste. Ekstremt god forsvarsspiller, altså virkelig, virkelig god forsvarsspiller. Og så synes jeg også, han gjør mye, mye godt med ballen, og så ja, er han en, hva skal jeg si, han er jo en av de eldre på holdet nå, så ja, han tar en del ansvar på den måten også. Men samtidig så er han jo... ja, han er, hva skal jeg si, han er 10 år i hodet, men han er snart 30 på papir. ja, det har jeg hørt litt om, ja. At dig, der har overtaget ligesom storebror-rollen fra... Ja, Tobias, det mener jeg i hvert fald, det vil jeg sige. I hvert fald i hovedet. Men godt. Hvordan ser du sådan frem mod den sæson, der venter nu i forhold til... Nu har du overstået din første sæson i Brøndby, så kan man måske stille lidt højere krav til sig selv og til holdet, eller hvad tænker du? Ja, hvad skal jeg sige? Jeg har jo lyst til at gøre det så godt som muligt og spille så mye som muligt, så... Håper vi virkelig at vi klarer å gå videre til Conference League, så vi får spilt Europa. Det var riktig kjort, synes jeg, i forrige året, så det ønsker vi veldig. Og så er det jo å gjøre det så godt som mulig i Superligaen og ta så mye poeng der. Ja, hva hedder det? Hva var egentlig din største opplevelse i siste sesong? Jeg synes vinne derby her på hjemmebane, som var debuten min i Superligaen, det var riktig fint. Jeg pleier ikke å bli så veldig nervøs innen kamper, men den kampen, da merker jeg at jeg var nervøs, faktisk. Ja. Men det var, ja, det tror jeg var det mitt beste øyeblikk. Ja. Og så skårte jeg også en mål, det var jo lang tid siden, så det var også kjort. Jeg synes på Sigurd, faktisk. Ja, det var det, riktig. Så jeg har sikkert ikke skåret på 3-4 år før det, så går det sikkert 3-4 år til neste gang også. Nei, det behøver deg ikke. Nei, jeg vet ikke, men det kan gå til det. Jeg har den her. Han? Ja. Jeg skal råbe. Ok. Hvem er det, der råber? Sebastian, jeg tror han har noe i bilen. Ja. Det er helt i orden, Kjell. Undskyld. Hvem skal bruge din bil nu? Sebastian skal... Eller, han skal få CPR-nummeret sit i dag. Ah, okay. Så har han med pas og sådan, og det ligger i min bil. Ah, I see. Hvad snakker vi om? Vi snakker om derbyet. Ja. En af de ting, som jeg også... jeg tror faktisk, det overraskede mig lidt,
Og så må du, det kan jo, ja. Kom du som en ny spiller, men du kom jo også som en ung spiller. Du var 20 år, da du kom til Brøndby, men det var i hvert fald noget, jeg kunne høre i de der reserveholdskampe, at du er enormt meget en leder inde på banen. Ja, hvad skal jeg sige? Altså, er det bare noget sådan, der er naturligt? Jeg føler, for det falder lidt naturligt. Jeg har været lidt sådan, ja, kaptajn på yngre hold, når jeg var i Viking, og så ja, føler jeg, at det ligger lidt naturligt, så er det også gerne lidt nemmere at give lidt besked, når du spiller reservehold, og ikke her, når det er så mye liv, selvfølgelig, men jeg prøver jo at gøre det så godt som muligt, så altså på den siden også, fordi jeg tror det er vigtigt, når du spiller midterforsvar, når du har hele liksom, spillet foran dig, men ja, jeg har nok noe at gå på der også, det vil jeg sige. Hvad er det ellers for nogle ting, du arbejder på personligt på PC? Nej, hvad skal jeg sige? Altså, det går vel altså, på defensive dueller. Altså, det som går på forsvarsdelen av å spille midterforsvar. Det er jo, som jeg sier, litt annerledes å spille tre. Altså, fra tre å spille tre bag til to bag. Så det er i hvert fall noe av det jeg føler jeg må forbedre. Og føler jeg har blitt bedre også, men jeg har fortsatt en del at gå på, så jeg tror det er en vigtig del at udvikle for mit spil. Ja, og så talte vi lige kort om Sebastian, som nu skal ud og have CPR-nummer og NemID og alle de der dejlige ting. Ja, det er mere. har du prøvet at hjælpe ham? Han er jo også, prøvet, du blev kastet ind i det sidste sommer, han er jo også bare kommet. Og så har han bare spillet kampe. Ja. Nærmest ikke andet. Ja, jeg ved. Jeg har egentlig bare sagt til ham, at han må bare køre på og gøre sin ting. Og så har jeg bare sagt, at ja, han er god nok. Så jeg tror det bare handler om å få litt selvtillit. Og ja, det er jo litt nye relasjoner og så videre som måske ikke helt sitter med en gang. Men det har kommet seg veldig, vil jeg tro. Og ja, som du sier, han har spilt veldig godt, synes jeg. Kom TV eller Niels og spurgte dig, hvad du tænkte, de skulle købe ham? Det var faktisk ingen, som spurgte mig nå, men når det var Joe, så husker han John, han ringte mig. Okay. Men det var ingen med Sebastian. Jeg har sagt det til dem inden, for de har spurgt mig altså tidligere i april eller hvad det var. Men det er det eneste. Men det var ingen, som ringte mig ret før, nej. Men jeg vidste jo, at det kom til at ske, for jeg havde snakket mye med Sebastian. Ja. Synes du ikke, det er lidt sjovt, at I er tre? Jo, selvfølgelig. Ja, jeg har sett det mange, så ja, har sagt mye sjovt om det, at ja, kaller Brøndby for Viking 2, og det er mye forskjellig, men ja, det synes jeg er fint med tre spillere fra Viking her nå.